Багъалы жамауат, къарачай-малкъар алан халкъы. Бюгюн бизни бу малкъар ауузладан чыкъгъан тукъумланы абаданыракъ жашлары жыйылып, былайда биринчи къарачай къарындашларыбызгъа ыразылыгъыбызны билдирирге сюебиз. Ыспас этерге сюебиз. Биз бир миллетбиз. Ол жашчыкъ Исмайыл бизники кибик, сизники да аллай бир аллыгъызгъа баргъан заманда сый берип, намысын кётюрюп, даражасын аллай бирге дери бийик этип, алай тюбегенигизге ма былайда бу жашланы атындан, аланы тукъумларыны атындан ыразылыгъымы билдирирге сюеме да. Аллах сизге ыразы болсун. Исмайылчыкъ келген кезиуде мен туугъан жериме, Къазахстаннга кетип эм, ары чакъырылгъан да этген эм, баралмагъан эм. Бек ёхтемленнген эдик анда, Алматада болгъан таулу жашла бла, къарачайлы жашла бла бек къууанып, ол Минги тауну эки тёппесича, ала айырылгъынчыгъа дери Аллах бизни айырмасын бир-бирден. Амин, Аллах. Иманлы болугъуз, жашаулу болугъуз. Ма былай жаш къауумубуз миллетни атын айтдырып, биз да анга алагъа къууанып, андан уллу къыйыныбыз болмасын миллетибизде. Амин, Аллах, сау бол. Мускалар уллу тукъумдула Малкъарда, Мускалар Къарачайда да барла. Ма былайда сол жанымда Тахир олтуруп турады да. Сау болугъуз, аллай уланны ёсдюрюп, миллетге бергенсиз да. Мындан ары да аллай хапарларыгъызны эшите турур кюнлерибизни Аллах кёп этсин. Сёзню кесиуюн санга ётдюрюрге сюеме. Келген кюнден бери Къарачай да, Малкъар да къалай ариу тюбеген эсе, къалай уллу ёрге кётюрген эсе, андан да тууарча, ёсерча жашларыбыз кёп болсунла. Амин, Аллах. Бир миллет, бир ниет, бир адамлыкъ, бир юйюрча жашарча ёмюр Аллах бирча берсин. Эртеден бери къарындашлыкъ бла, шуёхлукъ бла, ариулукъ бла келген ышкъыны айтдыралла да. Ма бюгюн бусагъатда чемпионубузну байрагъы бла ёхтемлене турабыз да. Мындан ары да Аллаху Тагъала быллай жашларыбыз кёп болуп, алагъа къууанч этер кюнлерибиз кёп болсунла. Бизден эсе да Къарачайда ариу бардыргъанла да бу жумушну, сау болсунла. Багъалы къарачай-малкъар халкъым. Аллах разы болсун, бек иги тюбегенсиз, иги кётюргенсиз. Аягъыгъыз къалын болсун жаш тёлюбюзге. Бек разы, Аллах разы болсун. Быллай кюнлерибиз кёп болсунла миллетибизде. Кёп ахшылыкъны Аллах берсин. Ариу ниетлерибизге жетейик. Сау бол. Бир да болмагъанча ариу тюбедиле сабийибизге, ол жанында, бу жанында да. Алайда ол сабийни айта билгени битеу барыбызгъа да къалай хычыуун кёрюннген. Бир-бирге биз жюрегибиз бла тартылгъан этебиз. Сау болсунла деп, ол жанында, бу жанында да айтыргъа керекди. Анда мен болгъан этген эм Учкекенде, Гитче Къарачайда. Аны башдан аякъ кийиндиргенлеринде, ала бу адамгъа дагъыда не къошаргъа болур деген сагъатда эртеледен келген бир майдал къалгъан эди. Трамсеменни жашы эдим, Къарачайны къадау ташы эдим деген уллу поэт, дуниягъа айтылгъан поэт Семенланы Исмайылны майдалын бу Къарачайны атындан дурсун деп, ёшюне тагъып, ичинг къалай таза эсе да, тышынг да алай жылтырасын деп, алай тилек этип, алай къайтхан эм. Ол игилик бизни бютюн бирикдирген этгенди. Биз бу сагъатда бир-бирге сакъ болмасакъ, келип бизни къайдан эсе да бир адам сюерик тюйюлдю. Тауну ол жанында халкъыбыз дейме мен. Чегем ауузу, Малкъар, Тары, Бызынгы, Холам. Аны себепли минг кере хурмет, ыразылыгъыбызны айтабыз, сау бол, эсинге келип, Сумай улу, сен ма бизни тёгерегинге жыйгъанынг ючюн. Менден сорсала, там, тыш къралда неде болсам, там, таулума десем, билмесе, къарачай билемисе дейме, хау дейди да, къарачайлыма мен дейме.